bek. Kan lawm. Hmangaihte bul ah um hi chu a har lutuk a. Ti vel po kha a ni. Kan ei pawh bawk, ei pawh bawk, a bawkna ta tam talu ni, tam talu. Lulu. Kan lawm lutuk a ni. Net a ṭhalo a ni, net a ṭhalo a ni. Net hi a buaithlak um tak tak a ni. A ni dawn ta ni. Chaw ei voice ki hello. Ho. Ho. Engatinge voice a ki hello a? Hre thei ta em? Lim, a lim mei mei bek, lim kilâkna mei mei bek haw chu maw. Ei tho dek a. A ni dawn ta maw. Kan umna kam boruak hi chu a sa lutuk. Mahse, lim bek chu ṭha tak a um chim talo ti chu hospital um ahi chu. Mahse, an ṭha vak lo. A sat vang hian kan vawm thei nasa lutuk a ni. Maw, kan ngo theilo, kan mawi maw, kan mêl ṭha. Kan mêl ṭha theilo a ni. Maw, khua lum hi chuan kan mêl ṭha theilo, kan India char char dawn a ni. Ti chu a ni ka thusei ut pen chu. A dang bangma ka sei ut lo a. Network ṭhalo. Right click ding theilo ding hi ka sa na. Ma. Right click ma. Hello ma. Copy zo na ma. Network a ṭhalo. Direct ka paste ding na ma. Network a ṭhalo va mahse, live hi chu kan a nuam dawn a ni. Net a ṭhalo va mahse, a lum chuvang chuan kan ngo thei a ni. Kan vawm char char dawn. A last tai, last part tai ka lut na hi. Na hin editing ka rawn bawl a. Bul lo ma. Hei hi nge Mizo ṭawngin, Mizo ṭawngin eng nge hei hi? Hoi po.